Tini nono tamni bagwi atke rwkha? Do, ang khe Disari NGO hwnwi samung kaisa khai tongo. Hwnkhe June mas ni 3 tarikh ang joining khaikha aro. Hwnkhe ang I card bo mankha. Hwnkhe club mane office hwnkhe Bodowali school bwskango no. Abo Disari NGO hwnta. Hwnkhe aboni pore bo ano kaisa bwrwi swngkha nwng o samung khaina mano. Hwnkhe ang tongma sale khai tongo no. Ang khaikha. Hwnkhe chwng aro thangmani himani ne pahota khaina do. Chwng form namani ta. O amchaio nwng amtwi hai khe phemlogwi rang twlango keboni. O phemlogma ya do. Keboni yago 2500, keboni yago 1800, keboni yago 800. Tamni bagwi soman kaisa rang najakya. Line khe kok sana mane. Ang pura line kok sai tongo do. Hwnkhe bola ano sao. No aro nadi. Hwnkhe commission chwng, hwnkhe borok loan mankhe chwng commission manai. Samaka. Hwnkhe chwng manna bagwi chwng chesta khaio. Samaka, hwnkhe login khai hwnkhe borok sao login khaina pura 2500 khe nadi. Stamp paper ni 300 taka nadi. Sao. Ano thik ase. Chwng jara kagoj uke. Don ready dal thik. Checkbook don thik hwnkhe chwng bongno nago bwswk khe. Abo upload khe chwng login khai paio borok. Hwnkhe jara uke wngna nangkhe khai paikha 311 jona submit thaka do. Ni sono ko thamai khe abo jotono. Hwnkhe borok tabuk borok 10 jona khai danai bologo. 10 jona khai danai. Hwnkhe chwngbo chesta khai tongo sir. Buphuru rinai, buphuru rinai, borok kwbangma naising tongmani. Hwnkhe nwng jeta rang puisa jeta nwng twlangmani, je kamini lukurok oro je nini customer, hoitoba nini kormi, nwng bai samung khainairok atkikha. Tamni bagwi atkikha, rang mayani bagwi da? Borok khe sao tamo swk lekha. Borok ano sao lo. Tamo party mung party mani? O kaisa bo Disari NGO hwnwi phaimani do. Kaisa bo Disari NGO mane loan hwnwi phaimani. Hwnkhe chwngbo khwnaya, iko officer ni yango Sepali hwnwi bumung khoroksa tongo. Bini yak twino chwngbo sai manmani. Hwnkhe sai mano hwnkhe borok sao loan 2 lakh loan, mane eko 2 lakh loan habrwi rwnai, 60,000 hwnkhe borokno ma rwnai, 40,000 subsidy tai 1 lakh, mane chwng 1 lakh ni suna nangnai. Ombo sukbo suna nangya pho kunbo ya hwnkhe chwngno borok kagoj nai paimani pore login rok khainani hinwi rang rok twlangkha, 2500 khaiye. Hwnkhe borok sao login khaimani der mas ni pore rang hapnai. Hwnkhe chini login khaimani der mas ni upor wngwi tongkha. Chwng ta phano rang maya kho ta. Hwnkhe bo sao bini khe rang hapkha hinwi, hwnkhe tabuk khe bini rang se hapya kuku. Saboni? O je agent ni. Abo hai ta. Omtwi hai khe khorok bwswk o amchaio khorok bwswk phemlok jakha? Tongo chini para se kom mani no wngko chini o Lemusora, Charguria o ta. Aro simi se 10-12 jona hai wngano. Hwnkhe tei alka para rogo bo borok tongo. Je o je branch ni mung rok saidiman? Disari NGO hinwi sao. Disari NGO. Norok khe registration card rok nukha bongni. Office o thangwi rok naikha. Tongo hinwi sao, hwnkhe khoroksa borok sinijak tongo do bini logi. Hwnkhe bongni kok bai norok bahai khe khulukha, omtwi hai khe. Mane chwng nokni bo sidai kalaio. দাদা, কি হয়েছিল? না, আমরা ভুক্তভোগী। দিশারি এনজিও থেকে একজন আজ থেকে 6 মাস চলছে। লোনের নাম নিয়ে উনি বাড়ি বাড়ি থেকে টাকা কালেকশন করে নিয়ে যায়। কিন্তু আমরা দেখলাম 45 দিন করে বলে লোন পায়, 2 লাখ টাকা করে দিব বলে কথা কইছিল। তারপরে আমরা দেখছি এই 6 মাস চলে কিন্তু লোনের কথা নেই। আরো লোকের কাছে কালেকশন করতে নিয়ে এসে আজকে ধরা পড়েছে উনি। রুবিনা দেববর্মা দিশারি এনজিওতে বলে কাজ করে। উনি নাকি অফিস চিনে, নাকি অফিসে আমরা ফোন করলে ফোন যায় না, এবং এটা নাম্বার বোধহয় অন্য নাম্বার দিয়েছে নাকি কি জানি হয়েছে। আপনারা অফিসে গেছেন নি? আমরার মধ্যে যারা টাকা দিয়েছিল তারা গেছিল, আমি গেছি না, কিন্তু আমি 1500 টাকা দিয়েছিলাম তাকে লোনের নামে। আপনি লোন পেয়েছে? না, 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 এখন পর্যন্ত আমরা এখানে 50-60 জন হইব। আরো লোকের কাছে বলে টাকা নিছে, কিন্তু এখন জানা গেছে উনি একজন কিছু কাজ টাজ করে না, কিন্তু মানুষের কাছ থেকে টাকা নিয়ে নিয়ে এখন আজকে এই আমার হাতে নাতে ধরছি। হাতে নাতে ধরছে। এখানে আমরা কি পদক্ষেপ, কি আইনি ব্যবস্থা নিবে? বলছি এখন পুলিশে দিলে কি ভালো হবে নি, নাকি আমাদের একটা ইউনিট আছে, দল আছে, যারা আমরা টাকা দিয়েছি।